Audistis? Iudices. Quantum Clodii interfuerit occidi Milonem. Convertite animos nunc vicissim ad Milonem. Quid Milonis intererat interfici Clodium? Quid erat cur Milo non dicam admitteret, sed optaret? Obstabat in spe consulatus Miloni Clodius. At eo repugnante fiebat, immo vero eo fiebat magis. Nec me suffragatore meliore utebatur quam Clodio. Volebat. Apud vos iudices, Milonis ergam mem remque publicam meritorum memoria. Valebant preces et lacrimae nostrae. Quibus ego tum vos mirifice moveri sentiebam. Sed plus multo valebat periculorum impendentium. Timor. Quis enim erat civem qui sibi solutam Clodii praetorem sine maximo verum novarum metu proponeret? Solutum autem fore videbatis, nisi esset consul qui eam auderet possetque constringere. Eum Milonem unum esse cum sentiret universus populus Romanus. Quis dubitaret suffragio suo se metu, periculo rem publicam liberare? At nunc, Clodio remoto, usitatus iam rebus enitendum est Miloni, ut tueatur dignitatem suam. Singularis illa et huic unica incessa gloria, quae quotidie augebantur frangendis furoribus Clodianis, iam Clodi morte cecidit. Vos adepti estis, ne quem cive metueretis. Hic exercitationem virtutis, suffragationem consulatus, fontem perennem gloriae suae perdidit. Itaque Milonis consulatus, qui vivo Clodi labefactari non poterat, mortuo denique temptari coeptus est. Non modo igitur nihil prodest, sed obest etiam Clodi mors Miloni.